Ok, bonochi bonochi, bon bini tur presente awenochi na e charla Bo por tuma mi hasi, pero no pa eternidat. Mi ke yama un danki prome na Fundashon Magazine di Rei i Fundashon Manzanilla pa e organisashon di awenochi i nos no ta bai tuma hopi tempu pa introdusi nos orador di e anochi kual ta René Vicente Rosalia. Meneer René Vicente Rosalia nase diesinku di april diesnuebe kuarenta i ocho na Kòrsou, ta un dosente, hurista, antropólogo kultural, etnomusikólogo i investigadó di historia i kultura di Kòrsou. Durante su bida el a dediká su trabou na emansipashon di pueblo di Kòrsou i na e lucha pa forma un yu di Kòrsou nobo, den un Kòrsou ku ta mas konsiente i finalmente independiente. Rosalia ta outor di vários obra ku tin un karakter emansipatorio, entre nan, Represhon di Kultura, E lucha di tambú, rumbo pa independencia mental, patriotismo, patria y patrimonio, emancipacion, tomo uno y dos, fundeshi di cambio y mane cu y mi no ke bo despensa, mi ke bo respet. Dirigi pues riba e disculpa di Willem Alexander. Na 2024 el a publiká tambe e buki 70 aña Statüt, shete dékada di engaño, hipokrasia i kolonalismo krioyo, kual nos lo trata awenochi. Entre 2003 i 2010 Rosalia tabata promé direktor di Kas di Kultura Kòrsou, kaminda el a lansa proyektonan importante manera Siman di Kultura i Ban Tende Tiru den Union. Den su lucha pa konsientisashon i deskolinashon, el a funda vários organisashon i institushon, entre nan Grupo Trinchera na diesnuebe shete tres, Museo Tula na 2006, Fundashon Stripan, Museo di Tambú Shon Kola, Akademia Popular Errol Scope pa Edukashon Emansipatorio i e movimiento polítiko Movemento Kousa Promé. Pa su kontribushon na kultura i emansipashon, Rosalia a risibí vários rekonosementu. Entre nan tin Premio Colá Debrot na 1994, Tapushi di Oro di Arte di Palabra na 2011, Tambe, internashonalmente el a keda honrá ku Orden de José Leonardo Chirino na Venezuela i Premio Internashonal Casa del Caribe na Cuba. Na 2025, el a risibí na Santiago de Cuba un rekonosementu Con el esfuerzo de todos venceremos pa su trabou den fortalesé kultura i identidat karibeño. Awe ainda, René Vicente Rosalia ta un figura importante den diskushon riba historia, identidat, futuro polítiko di Kòrsou, defendiendo konsientisashon kultural i outodeterminashon di su pueblo. Pues pa nos awenochi ta un honor di tin Meneer René Rosalia huntu ku nos i nos lo tin un programa na unda promé e lo splika e parti di 70 aña di Statut. Despues nos tin un pauze kòrtiku na unda tambe nos lo tin un teaser di e pelíkula Lanta Riba di Magazina di Rei i despues René lo sigui splika tambe e parti konsentrando mas riba Boneiru kiko e engañonan ku a wòrdu hasí na nos. I nos lo klausurá e anochi ku un ratu pa pregunta i diskutishon. Djis pa durante e anochi tin un bar di Jong Bonaire ku bo por enkontrá na momentu ku bo sali di e dos portanan meimei aki. Bo ta bai na bo man links, na links tin bar i na rèks tin e bañonan pa si mester usa nan. Mi ta deseá boso tur Un anochi placentero y cu e anochi ki trece discusionnan sano pa nos tur. Cu bosnan Rene Rosalia. Tin un stènt, no? Presentenan bon bon tardi ainda. Pa mi ta un placer pa tei aki na Jong Boneiru, na Boneiru pa duna informacion riba asuntonan cu ta toca nos tur. Asuntonan estatal cu ta toca nos tur seis islanan cu tur tempo tabata hunto. Anto ku e desaroyo di 70 aña Statut, mi a hasi un análisis di esei, un análisis krítiko, anto mi a pone esei riba papel na papiamentu, na un papiamentu ku ku mi ta kere ku mayoria hende por les'é fásil, anto pa asina ei trese algun. Laga nos bisa algun bèrdat dilanti ku a eksistí tur tempu pero ku no a siña nos nunka. Nos no siñ'é na skol, nos no hañ'é den un buki, anto semper nan a bisa nos ku Statut ta fantástiko, Hulanda tambe ta fantástiko, so ta nan tin nos na bida, manera ku nos mes no por sòru pa nos keda na bida. Anto ora ei semper bo ta keda dependiente. Anto, ke men básikamente mi ta bai duna un splikashon na promé parti di Statut, pero mi ke ilustrá un ratu sigur e echo di Hulanda su komportashon den lokual e ta propagá, anto lokual ta sosodé den práktika. Anto tiki tiki nos ta pasa den e leinan di Statut, e reglanan. Anto den di dos parti mi ke bin tambe riba Wolbes, ke men asuntu di Boneiru mes tambe pa nos wak si tin kosnan ku parse Statut den Wolbes tambe òf si nan ta mas pió òf mesko. En todo kaso nos ta yega einan mas awor. Es desir, bo por tuma mi hasi pero no pa eternidat. Despues nos ta mira Statut, e siguiente. E siguiente slides. Aha, si. Así ke nos ta mira e monumento ku ta na Kòrsou. No, ban bèk na e Statut, e di dos. Sí, e monumento ki ta na Kòrsou, komo ku Kòrsou tabata e isla mayó di kolonialismo, Hulanda tabata kolonisá e seis islanan via Kòrsou. Anto asina outomátikamente el a krea tambe e problema interno, pasobra via Kòrsou tabata dominá otronan, pero Kòrsou tambe ta ser dominá. Anto bo ta keda dividí semper. E siguiente. Bo por tuma nos hasi, pero no pa eternidat. Anto esei ta basá riba 70 aña Statut, 70 aña Statut ta hopi, anto ku te ainda nunka no a bini splikashonnan amplio di e bèrdat di Statut. Anto ta eksistí un proverbio ku ta bisa, Shelu i tera a hasi huramentu, Ku nada na mundu no ta keda skondí. Ke men shelu i tera hasi un huramentu ku nada na mundu no ta keda skondí. E bèrdat di Statut tambe lo no keda skondí. Siguiente, na diesnuebe 45, 26 di yüli, a firma un tratado di Nashonnan Uní ku nan a yama Karta Magno, pero por yam'é básikamente Karta Importante di Nashonnan. 51 pais na mundu e tempu ei, 51 pais ku ta independiente, dirèkt despues di Guera Mundial a lanta Nashonnan Uní. Hulanda tabata ko-fundadó di Nashonnan Uní. E tambe tabata den e 51 paisnan. E base i e prinsipio básiko di di e Statüt ta unu, traha huntu i koperá ku otro. Mester pone den konteksto e siguiente slide. Mester pone den konteksto di Guera Mundial a kaba, a lanta Nashonnan Uní. Ta e motibu ku a lanta Nashonnan Uní pa traha i koperá huntu. Di dos, sòru pa pas mundial. Tres, sòru pa seguridat mundial na henter mundu. Kuater, evitá guera i konflikto entre paisnan. Esei ta e base di Nashonnan Uní, diesnuebe 45. Siguiente slide. Kinan nos ta mira Nashonnan Uní, e sala di Nashonnan Uní. Siguiente, obligashonnan. E obligashonnan imponé pa Nashonnan Uní. Ke men ta e nashonnan mes ku a lanta Nashonnan Uní, ta nan mes ta pone e obligashonnan. Anto e obligashonnan ei tabata pa e paisnan na mundu ku despues Segunda Guera Mundial ainda tabata tin kolonia. So Nashonnan Uní no tabata ke pa kontinuá ku kolonia, ke men pais ku ta ser dominá dor di otro pais anto ku nan ta probechá di nan. E Karta Magno, ke men e tratado, tin obligashon, den e kaso aki nos por bisa obligashon di Hulanda pa ku Kòrsou i e sobrá sinku islanan. Ke men e obligashonnan di Nashonnan Uní ta konta pa tur pais ku ta miembro di Nashonnan Uní i ku tin kolonia. Nan mes ta independiente, anto nan tin kolonia. Enton den e kaso aki ta obligashonnan ku Hulanda tin pa ku e seis islanan, pasobra e tempu e ta seis islanan, bin e divishon ku tin manera awor aki. Tin un artíkulo shete tres den e tratado. Artíkulo shete tres den un kapítulo diesun. Anto, e artíkulo shete tres ta bisa, E pais ku ta independiente anto ku tin kolonia bou di dje, e mester respetá kultura dje kolonia. Di dos, e mester pone bienestar di e kolonia na promé lugá. Di tres, e mester yuda e kolonianan hasi uso optimal di nan derechi di outodeterminashon. Skucha e palabra ei bon, esei ta mas importante, derecho di outodeterminashon. Anto e derecho ei ta un prinsipio importante di lei internashonal. Derecho di outodeterminashon. Anto e derecho ei ta inalienabel, laga bisa e ta un derecho ku no hende no por kit'é fe bo. Niun hende no por kit'é fe niun pueblo. E ta un derecho internashonal ku ta obligatorio. Anto esei ta respetá derecho di outodeterminashon di pueblonan. Anto, e derecho ei ta ankrá den tres lei. E ta ankrá den e Karta di Nashonnan Uní, den e Karta Magno. E ta ankrá tambe den Tratado Internashonal di Derechi di Derechi Polítiko i Derecho Sivil i e ta ankrá den tratado ku ta trata derechonan ekonómiko, sosial i kultural di pueblonan na mundu. Keme e derecho di outodeterminashon e ta un derecho importantísimo ku tur pueblo tine. Por ehèmpel nos ta na Boneiru, Boneiru tin e derecho di outodeterminashon stret bai, niun hende no por kit'é fe dje. Ke men si e ke kambia su status ke tin awor aki, e tin derechi di hasié. Ke men niun hende no por kit'é fe niun pueblo. E ta parti importante di derechi internashonal. Ok. Siguiente. Dispensa, m'a m'a perde unu, m'a laga un afó, yuda. Un dje puntonan di artíkulo 73 ta yuda e kolonianan ku e proseso di dekolonisashon pa eradiká kolonialismo. Dekolonisashon, pa bis'é mas simpel, ta saka loke e pais kolonisadó a hinka den bo mente. El a hinka den bo mente ku e ta importante, su historia ta importante, su heroenan ta importante, e so ta importante i sta su interes ta importante, no bo interes. Anto ora bo dekolonisá, bo ta bai duna bo mes balor bèk, bo dignidat ku e kolonialismo a saka fo'i bo. Pasobra kolonialismo no ta hinka nada den bo ku no ta kuminí e. Siguiente slide. Mas obligashon imponé pa Nashonnan Uní via di e Karta Magno ta e paisnan mester promové pas i seguridat mundial. Nan no mester fomentá guera. Tende bon, Nashonnan Uní awor aki tin 193 miembro di paisnan na mundu. Anto e tin un punto básiko, promové pas i seguridat mundial i no fomentá guera. Siguiente, stimulá i promové medida konstruktivo, stimulá investigashon, eventualmente huntu ku mas entidat internashonal, raportá tur aña na presidente di Nashonnan Uní. Siguiente slide. E Karta Magno, komo a kaba di relatá artíkel 73 den e Karta Magno, e tin un artíkel 103. Anto e artíkel 103 ta bisa, E Tratado di Nashonnan Uní, ke men e Karta Magno, Ta e peso mayó i e ta pará, e ta pará riba statüt i e ta pará riba konstitushon di Hulanda. Siguiente slide. Hulanda ta violando artíkulo 73 i artíkulo 103. E artíkulo 73 ku mi a splika i esun ku mi a kaba di splika 103. Karta Magno ku artíkulo 73 i 103 tabata riba mesa, ke men nan tabata riba mesa kaba 14 di ougùstùs 1941. 1941. Promé ku statüt. Ke men e e reglanan di obligashonnan di paisnan ta ta konosí kaba. Ke men 1941. Hulanda a firma Karta Magno, pero nunka el a aseptá pa eliminá kolonialismo. So awe e tin kolonialismo bibu bibu ainda. Al kontrario, Hulanda a trata a traha strategia pa mantené su kolonianan pa semper. Siguiente slide. 45 aña despues di Segunda Guera Mundial, Segunda Guera Mundial a kaba 1945, 45 aña despues di Segunda Guera Mundial, ainda tabatin kolonia. Ya, ainda tabatin kolonia. Kuater dékada, nto rei. Nashonnan Uní mes a bini ku e promé dékada, dies aña, pa eradiká kolonialismo. Entonces esei a bini na 1990. 1990, 45 aña despues di Guera Mundial, Segunda Guera Mundial. Anto esei ta e promé dékada. E tabata un dékada kaminda e pueblonan rònt mundu a ser stimulá. Anto a stimulá esnan ku tin kolonia pa nan kuminsá e proseso pa dekolonisá anto pa kolonianan bira paisnan liber. E promé dékada tabata 1990 pa 2000. Kos a keda mesko. Anto e eradikamentu di kolonialismo ki ta spesial pa Merka, Inglatera, Fransia, Hulanda. I si nos wak den e buki Statut na pagina 36. Na página 36, nos ta mira un deklarashon di CARICOM. E embahador di CARICOM, e embahador di Barbados na CARICOM Komishon, ku el a bisa ku Karibe ta un di e áreanan ku mas kolonia, men nos den Karibe. Enton el a bisa nan, el a nombra nan, nan ta na página 36. Guyana Franses, Sint Lucia, Martinique, Guadeloupe, Barbuda, Sint Barts, Anguilla, Sint Maarten Hulandes, Sint Maarten Franses, Puerto Rico, Turks and Caicos, US Virgin Islands, British Virgin Islands, Saba, Sint Eustatius, Montserrat, Aruba, Kòrsou, Boneiru. Página 36 e ta den e buki aki. E di dos dékada pa eradiká kolonialismo na mundu ta di 2001 pa 2010. Situashon a keda kasi meskos. E di tres dékada, ke men e nashonnan ei, 193 nashonnan a disidí di bai e di tres dékada, 2011 pa 2020. Anto 2021 a kuminsá e di kuater dékada pa dekolonisá mundu, de 2021 pa 2030, di kuater dékada. Anto den e temporada aki 36 aña a pasa, ke den tur e dékadanan Hulanda a hasi yen zèt, pero zètnan magistral p'e keda ku su kolonianan sin ke mester dekolonisá. Nos ta pasa den nan. Siguiente slides. En bes di dekolonisá, Hulanda a rekolonisá. Bo bisa rekolonisá, pues nos ta kolonia kaba, bo bisa el a perfekshoná su kolonialismo, esei Hulanda a hasi, perfekshoné. 1986 Aruba a bira pais outónomo den Reino. 1994, 95 ta tin un oplegnotitie di Hulanda, anto e temporada ei Aruba lo a bira independiente pa esnan ku ta sigui e desaroyo, pero esei no a tuma lugá, Hulanda tin otro opshon tambe. 2010, Kòrsou i Sint Maarten a bira pais outónomo den Reino, a bini sinku lei di konsenso na 2010, Islanan bes a bini na 2010. Na 2017 Hulanda a aneksá bes. Hinka bes den Grondwet Hulandes, artikel 103, 132 a. Nos ta bin riba dje. 2020 a bin onderlinge regeling ku BZK di Hulanda i Landspakket. Ora nos bisa BZK nos ke men Hulanda. Ta Ministerio di Binnenlandse Zaken Koninkrijksrelaties ta nan ta enkargá ke men ta nan ta Hulanda anto ta nan ta ehekutando Landspakket awor aki na Kòrsou. Nos ta bin riba esei tambe mas awor. Siguiente slides. Pa komprondé awe. Pa nos por komprondé e situashon di kolonialismo hulandes awe, nos tin ku ban bèk den historia. Ban un ratu den historia. Siguiente slides. Ki nos ta mira Reina Wilhelmina na London. E ta e a hui fe Hulanda bai na London. Anto, siguiente slides. Na. Awor nos ta tende e strategia kolonal di Reina Wilhelmina. Reina Wilhelmina hasi un promesa dia 2 di febrüari 1942 fo'i London. El a tende un diskurso na radio pa henter Reino. El a bisa, Despues di di dos Guera Mundial lo bini un reino estilo nobo, entre Indonesia, Surnam i Kòrsou. Kòrsou tabata ke mende ora ei Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius i Saba. Di dos, el a bisa, kada pais ta responsabel pa su propio asuntunan. Santa Cora awor nos papia di outodeterminashon, nos ta bin bèk riba dje. I di tres, Tur pais tin boluntat pa yuda otro. Laga nos ban wak siguiente slide kon mi ta sita for di e diskurso di Reina Wilhelmina. E ta bisa, Een rijksverband waarin Nederland, Indonesië, Suriname en Curaçao tezamen deel zullen hebben, terwijl zij ieder op zichzelf de inwendige aangelegenheden in zelfstandigheid, e punto di autodeterminacion, en steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan, zullen behartigen. Den e buki aki bo ta hañ'é na página diesocho. Ke men, Een rijksverband, esaki el a papi'é na radio, esaki ta sita, Een rijksverband waarin Nederland, Indonesië, Suriname en Curaçao tezamen deel zullen hebben, terwijl zij ieder op zichzelf de eigen inwendige aangelegenheden in zelfstandigheid en met en steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan, zullen behartigen. Esei el a bisa. Siguiente slide. Dieshete, loke mi a kabe sita awor e ta di diesnuebe kuarenta i dos. Ok. Dieshete di ougùstùs diesnuebe kuarenta i sinku, tres aña despues di e deklarashon di Reina Wilhelmina, Indonesia ta deklará su mes independiente. Tende ki ta pasa awor. Kòrda bon, derecho di outodeterminashon ta e pueblo mes ta disidí, etcetera. E ta masha nèchi den e diskurso, mi bai bèk un ratu, terwijl zij ieder op zichzelf de eigen inwendige aangelegenheden in zelfstandigheid, ke men ta nan mes ta disidí, Indonesia a disidí ku e ke ta independiente. Ki te pasa awor? Kontesta di Reina Wilhelmina, Guera kontra Indonesia, diesnuebe kuarenta i seis, diesnuebe kuarenta i nuebe. Guera. Shen binti mil militar hulandes a bai Indonesia. 100.000 morto di indones, 4585 morto di hulandesnan ku a bai be bringa. Bringa. Siguiente slide. E ta trata traishon di Reina Wilhelmina. Bo sa ki ta traishon. Wilhelmina a mal informá Hulanda bisando ku na Indonesia tin manera un un lantamentu, pueblo a lanta, anto Hulanda ta bai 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 suavisá e kos pa nan bringa mata otro. Asina el a bende ku su pueblo. Anto tur esei 150, shen piku mil sòldat a bai Indonesia. El a bisa ta politionele acties, ke men ta kosnan, laga bisa orden publico e ta bai pa rescata aki ku keseinan, pero ta mata el a mata cantidad di indones pa tene Indonesia como colonia. A Pero poko poko mundu a komprondé e engaño ku ta nan a komprondé ku ta guera Hulanda ta tin kontra Indonesia pa bringa Indonesia su independensia. E mes un sita ku a zona na radio na London wak den realidat kon Hulanda ku nan ta yama e roofstaat Kon el a reakshoná? Siguiente slide. Nashonnan Uní i Merka. Kon bin Hulanda a stòp guera kontra Indonesia? Kon bin el a stòp? Pasobra el a haña preshon di Nashonnan Uní i di Merka. E tempu ei ainda Nashonnan Uní ta tin power. Awoki Nashonnan Uní ta konta lali lali. Pero e tempu ei ainda ta tin power i Merka tambe a pone preshon. Pero finalmente ta 100.000 hende Hulanda a mata na Indonesia. Si nos kompará awor aki 73.000 morto di Israel ku Palestina den Gaza, anto bo por puntra bo mes tambe ku ta tin genosidio si òf no. Siguiente slide. Historia ta kontinuá. Ata e motibu dikon Hulanda no ker a pèrdè Indonesia. E motibu dikon Hulanda no ker a pèrdè Indonesia ta eksplotashon bárbaro di Indonesia tabata tin. Siguiente slide. Agreshon hulandes. Siguiente slide. Eksplotashon bárbaro di Nederlands-Indië. Dikon Hulanda ker a pèrdè Indonesia? Pa motibu neto muskat i e flor di neto muskat, entre otro. E úniko kaminda na mundu ku tabata produsí neto muskat ku su flor tabata na Indonesia. Hulanda, pa motibu di e kultivonan, Hulanda mata 15.000 hende i mucha i hende na Banda. Banda ta un un isla ku ta un grupo di isla ku ta keda banda di komo parti di e Nederlands Indië. Anto Hulanda kapturá hopi katibu pa traha na Java. Siguiente slide. Mas historia di Nederlands Indië. Dikon Hulanda no kier a pèrdè Indonesia? Pa motibu di e cultuurstelsel ku boso aña esnan mas mayor di edat aña na skol. Cultuurstelsel tin be tin di nos ku a mester a lesa e buki di Max Havelaar, Multatuli. E ta riba lista. En ta pa bo lesa e bèrdatnan so, pasobra e ta un roman, anto rei ta un kos di historia pa bo mira kiko a pasa. Pero cultuurstelsel ta e mentalidat di Verenigd Oost-Indische Compagnie. Na Merka, Hulanda ta tin West-Indische Compagnie. Anto na Asia ta tin Verenigd Oost-Indische Compagnie. Anto e akshonistanan, ke men e akshonistanan aktivo na Oost-Indië tabata reinan di Kas Oranjo. E reinan di Kas Oranjo. Dia Rei Willem Alexander a bin Antia, el a bin na Kòrsou, el a tira diskurso, mi ta kòrda ku ta na Hulanda òf ta na, en todo kaso su diskurso di pida pidi despensa, el a bisa ku e stadhoudernan ku ken nan nan ta ta mete mes ku sklabitut. Anto asina ta tin diferente kos mas ku e rei a bisa. Ku nos a reakshoná riba dje, pero awor ku no ta adekuá pa bai riba dje, pasobra ta tuma muchu tempu. Pero ta reinan di Kas Oraño tabata esnan ku ta hasi negoshi i doño di e negoshinan na Indonesia. Tempu di Willem I, pasobra e kos a kuminsá ku e siglo dieseis. Ku Willem van Oranje, ku nan ta yama Willem de Zwijger tambe, despues Willem unu, Willem dos, Willem tres, despues a bin Wilhelmina, despues a bin Juliana, despues a bin Beatrice, anto awor aki tin Willem Alexander. Esei ta e liña di kas Oranje ku ta kore. Anto tempu di Willem unu, 20% di tereno di produkshon Na Indonesia tabata pertenesé na Hulanda. No, pertenesé no. Hulanda a dominá pa produsí p'e. Siguiente slide. Mas historia di Nederlands-Indië. 60 dia pa aña Indonesnan mester a hasi herendiensten. Herendiensten pa e makambanan na Indonesia. Anto kesei ta enserá trabou no pagá, anto trabou fòrsá. Ya. Anto kua ta e produktonan ku ta tin? Òf mihó bisa kua ta e áreanan ku Hulanda a dominá na Nederlands-Indië? Java, Sumatra, Borneo, Timor, Celebes, Molukken, Banda. Awor mi a menshoné kaba Banda, 10 isla. Ta keda mas o menos 2.000 kilometer for di Java, 10 isla volkánikonan ta. Siguiente slides. Mas historia Nederlands Indië. Eksplotashon tabata bárbaro na Nederlands Indië, sistema di hulandesnan. Abuso di mucha, hende muhé, parto i morto riba kunuku. Na siglo 19 Indonesia tabata sòru pa 50% di entrada di Hulanda. Den siglo 19, 18 piku. 50% di entrada di Hulanda tabata bin di Nederlands Indië. Anto Indonesia tabata pal'i bida di Hulanda. Ya? Anto ta ku Hulanda ker a forma e koninkrijk sistema nobo, ku ta respetá otro, ma wil elkaar bij te staan, kiko ku kos ei. Anto ku ya, bo ta komprondé. Siguiente slides. Esaki ta un portrèt ku mi ta bisa. Doble R tra un tumba di karnaval, anto tin un trein humano. E trein. Anto aki bo por mira un trein humano. Ke men e hulandes ta ser transportá ku hende ku ta pusha nan riba un rail. Ku esei ta un realmente un trein humano di abuso den e tempu ei. Siguiente slides ta mustra cultuurstelsel. Siguiente slides. Mas historia di Nederlands Indië. Di kon Hulanda no ker pèrdè Indonesia, Hulanda tabata dominá merkado di Europa ku monopolio di kofi, suku, tabako, indigo, te, peper, klabu, rubber, opium. Bo ta komprondé di kon Indonesia mester ta parti di e reinado nobo di Hulanda? No pasó nan stima e Indonesia. Siglo XIX, 50% di entrada di Hulanda tabata bini di Nederlands Indië. 50%. Siglo XIX ta 18 piku bai ariba. Ja? Siguiente slide. E siguiente slide ta bisa ta prohibí pa lubidá. Ta prohibí pa lubidá loke Reina Wilhelmina a papia 1942 na London. Apenas 4 aña despues di guera pa Indonesia, statuut a drenta na vigor. Anto, ke men, 3 aña despues. Tres pregunta básiko. E agresor kolonial Hulanda ta kere realmente den un Rijksverband serio di Nederland, Suriname ku Curaçao? Dos. Hulanda laga kada pais regla nan eigen inwendige aangelegenheden? Bo ta kere esei? I tres, Hulanda lo tin e wil om elkander bij te staan, e boluntat pa. Siguiente slide. E ta bisa engaño di Hulanda, ku ta un agresor kolonial, anto e no ta konfiabel. Ke na momento ku Hulanda a bin ku statuut entre Suriname, Antia, ku Hulanda mes, e no ta konfiabel. No mester a konfia. Anto ta prohibí pa lubidá tur e kosnan ya a bin dilanti kaba. Siguiente slides. Mark Rutte e mentalidat di VOC. Mark Rutte, e minister presidente di 2010 pa 2024 na Hulanda. Rutte a yama invershonista i komersiantenan hulandes. El a tene un diskurso, el a skirbi nan tambe. El a bisa nan apliká e mentalidat di VOC riba e seis kolonianan hulandes den Karibe. E di, bo mester bira mas agresivo. Agresivo manera tempu di VOC. Ja? Tempu di cultuurstelsel ku herendienstennan, bo sa mester apliká e mentalidat di VOC riba e seis kolonianan ku nos tin den Karibe. Siguiente slides, Mark Rutte y mentalidad di VOC, e mentalidad di cultuurstelsel, etc. Nos ta bay mesora na siguiente slides. Nos ta mira Mark Rutte mes presente, awor aki secretario general di nato. Antes esey ta un promocion pa su trabou di kolonialisacion den Caribe. Esey ta Promoshon. Mas enea promoshon. Siguiente slides. Ex minister president di Kòrsou, Eugène Rhuggenaath di par ku a sostené polítika kolonial di Hulanda. Ya, awor aki ta executive director na World Bank. Ta men promoshon pa su gran koperashon ku kolonialismo hulandes. Siguiente slides. Si, Gabinete Pisas tres. Sostenede sostenedó total di VOC mentaliteit. Ta prohibí pa lubidá loke Premier Pisas a bisa na Kòrsou ku Kòrsou no tin nada. Kòrsou ta kadushi ku e frou so tin. Kòrsou no tin nada, kadushi ku e frou so tin. Anto awor aki Gabinete Pisas tres ta tene porta habrí pa BZK ehekutá landspakket na Kòrsou sin partisipashon di Staten di Kòrsou. Staten ta e entidat ku tin ku kontrolá tur loke ta sosodé na ehekushon. Fo'i 2020 te 2027 ta ehekutá Landspakket na Kòrsou. Ken ta ehekut'é? BZK. Ya, boso ta kòrda lo a bin Che, lo a bin Coho, boso ta kòrda? Anto den tur ei ta tres hulandes na Hulanda lo a hasi tur kos. Ok, nan a kambia e tres, nan a kambia e nòmber di e programa, e ta Coho mas, a bira Onderlinge Regeling, anto e tres makamernan a bira un ministerio. BZK, pa nan ta ehekutando. Siguiente slides. Nos a yega na statuut. Den statuut mi ta pasa un poko mas lihe. So, mi, kuantu or tin? Mi por. Kuantu or? Kuarto pasá i shete, ok. Nos a yega na statuut. El a bini na vigor diesete, diesinku di desèmber diesnuebe sinkuenta i kuater, ku ta 72 aña pasá, si? Si, 72 aña pasá. E preámbulo di statüt ta bisa ku e ta un órden hurídiko nobo, e ta, su base ta un akuerdo mutuo, ke men el a bini a base un akuerdo mutuo entre Hulanda ku Kòrsou, etsetera. Anto e ta riba un base boluntario. Ya despues di e statuut nos ta wak ke men boluntario. Siguiente slide. E preambulo di statuut ta bisa, Kada pais ta outónomo pa atendé su propio asuntunan. Ta ripitié. Santa kòrda outodeterminashon? Kada pais ta outónomo pa atendé su propio asuntunan. Tur kuater pais ta sostené otro resíprokamente, ke men un ta sostené otro, ta atendé interesnan komun na un manera ekivalente, gelijkwaardig. No lubidá e palabra ei nunka nunka. Gelijkwaardigheid, no lubid'é. Anto un otro ta ku bo no mester lubidá ta samenwerking. E dosnan ei ta e palabranan mágiko, gelijkwaardigheid anto samenwerking. Anto básikamente gelijkwaardigheid no ta igual ku gelijk. Gelijkwaardig ku gelijk ta dos kos diferente. Nos ta bin riba dje despues. Siguiente slide. Wat te aki? Gelijkwaardigheid. Statuut ta basá riba gelijkwaardigheid. Pa Hulanda esaki ke men gelijk bou di sierto sirkunstansia, no bou di tur sirkunstansia. Be mas, gelijkwaardigheid ke men pa Hulanda gelijk Bou di sierto sirkumstansia, no bou di tur sirkumstansia. Anto esei ta mentalidat di VOC. Un ehèmpel mi ke duna, pero mi ta bin mas amplio riba dje despues, di islanan bes mes tin hopi kos di hopi robes, geschillenregeling tambe, pero un ehèmpel di gelijkwaardigheid ta E marineronan ku ta nabegá i traha riba barku hulandes. Tin marinero hulandes ke men nase na Hulanda ku nan pasport, tin marinero filipino ku ta traha riba barku hulandes, tin marinero indones ku ta traha riba barku hulandes. Keda kòrd'é, mi ta bin bèk riba dje mas esei, ke men tin pa mi splika gelijkwaardigheid. Siguiente slide. Statuut. Sa sigui ku statuut. Ban analisá statuut un ratu den. E buki nan ta bai mas amplio, nos ta bai un tiki mas lie kinan. Artíkulo dos di Statüt. Artíkulo dos di Statüt ta bisa Rei Willem Alexander ta na kabes di gobièrnu di Hulanda, Rei Willem Alexander ta na kabes di gobièrnu di Reino, Rei Willem Alexander ta na kabes di gobièrnu di Aruba, Rei Willem Alexander ta na kabes di gobièrnu di Kòrsou, Rei Willem Alexander ta na kabes di gobièrnu di Sint Maarten. Di dos, na Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten Rei Willem ta representá pa un gobernadó. E funshon di gobernadó, su outoridat i su responsabilidat i poder komo gobernadó ta ser determiná pa Hulanda mediante lei di Reino. Ke men Hulanda ta determiná Funshon, outoridat, responsabilidat i poder di gobernadó ku ta kabes di gobièrnu di Aruba, kabes di gobièrnu di Kòrsou, kabes di gobièrnu di Sint Maarten. Akinan nos ta mira klaramente violashon atrobe di e derecho di outodeterminashon. Pasobra awor nos ta mira ki ta e poder di gobernadó. Siguiente slides. Artíkulo numero tres di Statut ta asuntunan di Reino. Kiko ta kai bou di Reino? Relashonnan eksterior, por ehèmpel, ta unu. Mantenshon di independensia. Relashonnan eksterior ta kai bou di Reino. Kon un isla manera Sint Maarten òf Kòrsou òf Aruba por regla nan propio asuntunan, anto asuntunan internashonal ta den man di Hulanda. Kon un isla ku tin su gobernashon, ku tin supuestamente outonomia pa regla su su asuntunan ekonómiko, sosial, kultural, etcetera, kon por ta posibel ku E no tin relacionnan exterior cu e por deal cu su cosnan cu e ke sosode den su pais. No ta, no ta posibel to cu bo cu relacionnan exterior ta den man di otro hende, no di bo. Ke men si abo ke entama un proyecto economico cu Peru, bo no por haci e. Bo senta cay boy bo. Hulanda tin cu haci e pao. Anto Hulanda ta bisa bo si e ta den su interes ta ok, pero si e no ta den interes di Reino, bo no por hacié. Nos ta sigui. Siguiente slide. Artikel tres mes ta sigui cu e sobrá e sobrá autoridadnan cu artikel tres ta duna Hulanda, nacionalidad di barco, administracion, etcetera. Siguiente slide. Artikel tres ainda. Asuntu di artíkulo tres, insiso dos ta interesante pa nos wak. E ta bisa, Por. Bo por konkluí ku por amplia asuntunan di Reino masha fásil. Ke men tur e asuntunan ku ta kai bou e Reino, ku statut ta bisa ta kai bou e Reino, bo por amplia nan masha fásil. Kon bo ta amplia nan? Via artikel 38 di statut mes. Ke men por deklará tur otro asuntu, entre otro loke ta kai bou di asuntu di kada pais den su outonomia, a base di un akuerdo mutuo ku ta den artikel 38 di statut, bo por hasi nan asuntu di Reino. Ke men ami ta kushiná funchi tur dia. Mi ta gusta kome funchi, mi ta hala mi funchi tur dia. E ta kai boi mi, boi mi kas. M'a disidí un dia ku mi no ke hala funchi mas. Mi ta kue statut, wak artikel 38, mi ta bisa Hulanda, Hulanda mi n'ke hala funchi mas, mi ke pasa e halamenti funchi pa bo. Anto Hulanda bisa, Bo tin sigur? Mi bisa, Si. Ke pase pa bo? Hulanda bisa, Ok. Hulanda ta tum'é. Fe ora Hulanda tum'é, abo ta fo. Hulanda ta kushiná e funchi na su manera pa bo. Bo no por bis'é nada pasobra ta a base di dekreto i lei hulandes so por kambia e kushinamentu di funchi. Hulanda disidí tira tira fuera di hariña e ta tira un tiki batata mulá aden, e ta machiká un tiki wòrtel tira aden, asina el a bira. Esei ta un ehèmpel, pero nos tin hopi ehèmpel den e situashon di Kòrsou masha kla kon kuantu kos a pasa aworó mi ta duna bosan algun. Siguiente slide, artikel sinku di statut. Reino ta Hulanda, Hulanda ta Reino. Artikel sinku di statut ta bisa den grondwet di Hulanda tin regla tin regla pa ku representashon di gobièrnu di Reino. Keben statut ta referí na den artikel sinku na Konstitushon di Hulanda, anto e ta bisa bo ku e den Konstitushon di Hulanda tin pará e poder ku órganonan di Hulanda ta haña den Reino. E ta porko esaki tambe ta den e ta den e buki na un sierto kaminda splika ke men artikel sinku ta bisa bo pa representashon di Reino Hulandes na mundu organonan di gobièrnu di Hulanda tin outoridat. Ke men organonan di gobièrnu di Hulanda. Siguiente slide nos ta bai wak e organonan. Ke men atrobe den statuut ta bisa bo na artikel sinku bai wak grondwet di Hulanda, konstitushon di Hulanda. Anto den konstitushon di Hulanda tur loke ta organonan ku statuut ta menshoná pero ku statuut no a krea nan, E organonan di Hulanda, gobièrnu di Hulanda, nan ta bira e organonan di Reino. Ban wak nan. Rei di Hulanda ta bira kabes di Reino. Gobièrnu di Hulanda ta bira Rijksministerraad. Gobièrnu di Hulanda. Awor aki gobierno di meneer Jetten e ta bira Rijksministerraad anto gevolmachtigde ministernan ta bin sinta seka. Anto ora ei e gobierno di Hulanda ta cambia pechi bira Rijksministerraad anto e gevolmachtigde ministernan ta bin seka. Keme e gobierno di Reino ei ku ta RMR, Rijksministerraad, ku ora e minister plenipotenciario bin sinta seka, anto ki ora e tin sinta seka? Ora ta trata algu di Kòrsou e ta bin seka, ora ta trata algu di Aruba e e gevolmachtigde minister ta bin seka, ora ta trata algu di Sint Maarten e gevolmachtigde minister di Sint Maarten ta bin seka. Anto ora ta trata kos di Reino ku no ta trata Kòrsou, ku no ta trata Aruba, ku no ta trata Sint Maarten, ki ta pasa ora ei? Gobièrnu di Hulanda m'a bis'é kaba Raad van State, Raad van State, ku ta manera na nos na Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten tin Raad van Advies. Ta un un kolegio ku ta duna konseho na gobièrnu i na parlamento ora ta trata por ehèmpel leinan nobo etsetera. Hulanda tin un kolegio di konseho. E yama Raad van State. Anto e Raad van State ei ora ta trata Reino e ta bira Raad van State di Reino. Wak artikel sinku di Statuut ta bisa bo. Siguiente slide, artikel sinku, nos ta sigui kuné. Tweede Kamer ku Eerste Kamer di Hulanda ta bira Parlamento di Reino. Tambe ta órgano di Hulanda, ta Eerste ku Tweede Kamer, ku nan ta yama Staten-Generaal, ta bira Parlamento di Reino. Tanto e guverneurnan ku ta representá Rei di Hulanda, ta kabes di gobièrnu i kabes di e islanan tambe, ta representante tambe di gobièrnu di Reino. Ya, e besei ta artíkel sinku di Statut. Nos por konkluí, siguiente slide, nos por konkluí, konklushon, den e kuater paisnan den Reino, Hulanda ta e úniko pais ku su órganonan por actua internacionalmente y internamente como Reino, como Reino, como Gobierno di Reino, solamente organonan di Hulanda. Entonces esey ta para den artikel sinku. Bo sa tende masha di artikel sinku. Casi bo no ta tende nunca di dje. Pero e ta ey. Siguiente slides, artikel 38, ku ama yama artikel djaka. Artikel 38 te artikel djaka. M'a splik'é un tiki kaba awor ei. Ke men Hulanda, Kòrsou, Sint Maarten, Aruba por yega na un akuerdo mutuo. Nan por yega na un akuerdo mutuo. Nan por akordá ku e akuerdonan ku ta ser ehekutá i sertifiká pa medio di, ke men, awor mi a konta di halamenti funchi. Ora ta artik, te artíkulo ei kimi ke men. Ke men, nan ta bin huntu a base di akuerdo, nan ta yega na un akuerdo ku otro, anto e akuerdo ku nan yega ku otro riba dje, Ta ser reglá pa un Rijkswet. Anto un Rijkswet ta un lei di Reino. Anto un lei di Reino ta Reino ta pas'é. E Raad van State, ku a papia awor ku ta bira Raad van State di Reino, e Eerste ku Tweede Kamer ku awor mi a bisa ta bira Eerste ku Tweede Kamer ta bira e Parlamento di Reino, Ku rei ta nan ta pasa un rijkswet. Nos biba aki, nos biba na Kòrsou, Sint Maarten ku Aruba no tin nada ke ber ku rijkswet. Nos no por influensha un rijkswet. Nan ta bisa nos si ora ta trata e lei bo por manda un hende huntu ku gevolmachtigde minister bo por manda un hende bin papia den Tweede Kamer. Nos ta bira masha kontentu mes. Manda e politiko bai papia, oh, ma bai Tweede Kamer, ki, ke? Ta nifiká nèt, nèt nada. Ya. E por pasa tambe ku un Algemene Maatregel van Rijksbestuur, esei tambe ta desishon Koninklijk Besluit ta. Siguiente slides. Onderlinge regeling. Wak e potret? Nos ta mira minister presidentnan anto ku staatssecretaris. Esaki ta e onderlinge regeling ku a ser firma dia di tur difuntu. Na 2020, dos di novèmber, dia di tur difuntu, nan a firma e lei aki, e akuerdo aki. Ki e ta bisa? E ta un akuerdo pa pasa implementashon di Landspakket pa BZK. Ke men loke bo ta mira akinan den man, ku nan tin den man, nan a firma pa aseptá ku ta pasa implementashon di Landspakket, ke men e konan ku tin ku drecha ku kiko ku pa kumini Hulanda, nos ta bini riba dje awor otro be, eseinan tin den nan man ta post einan. Siguiente slide. Artikel 39, esaki mama artikel trampa. Artikel 39 ta papia di konkordansia. E ke men, si si mester bin lei nobo na Aruba, si mester bin lei nobo na Kòrsou, Sint Maarten, leinan nobo, e leinan mester ta konkordante ku leinan di Reino, leinan Hulandes. Konkordante. Nan mester parse òf ta igual òf den mesun liña. Anto artikel shete tres ku a trata e ora di Karta Magna ta bisa ku kada pais ta outónomo den legislashon mediante su propio órganonan pa su asuntunan propio. Kon bo por atendé bo asuntunan propio? A base di bo mes vishon ku bo órganonan, anto na un dado momentu bo ke kambia un lei pa bo desaroyo ekonómiko òf sosial, anto artíkulo 39 ta bisa bo, hey, tene kuenta ku konkordansia, bo por kambi'é, anto e ta bira kompletamente otro fe loke tin na Hulanda den Reino, hey. Anto p'esei artíkulo 39 ta artíkulo trampa. Siguiente artíkulo, slides. IPCO. E portret aki, IPCO ta kòntròl. IPO, IPCO ta kòntròl. Ke men, strategia i mekanismo hulandes di kòntròl. Pasobra e parlamentonan Tur e parlamentonan ta bini huntu anto papia riba sierto puntonan básiko, anto tur e ta kai tambe un tiki den konkordansia pa mas o ménos hasi e kosnan meskos. Siguiente slides. Esaki Vierlandenoverleg. Por ta den sala mes tin hende ku a partisipá den Vierlandenoverleg. Vierlandenoverleg, kòntròl hulandes. Tin tambe tin ke ber ku konkordansia pa tur e konan bai mas o ménos meskos pa bo influensiá desaroyonan, pa bo fula tambe kiko ta pasando, ya. Ke men esei ta strategia i mekanismo ekselente di Hulanda i kada e otro. Esha bon mes. Anto nos ta partisipá Ku smaak, ku great, pero ta control Hulandes. Siguiente slide. Siguiente slide, si. Esaki ta artíkulo ku mama farse. Ta artíkel 41. Artíkel 41 ta bisa, Hulanda, Antia, Kòrsou i Sint Maarten ta atendé nan propio asuntunan. Ke men, masha nechi ta tene kuenta ku outodeterminashon, ku outonomia, etsetera. Sí? Awor, kon esaki ta posibel? Kon por ta posibel ku Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten ta atendé nan propio asuntunan anto bo tin un gobernadó? Kon por ta posibel ku bo ta atendé bo propio asuntunan anto artikel 3 Relashon den Eksterior ta den man di Hulanda? Kon por ta posibel ku bo por atendé bo propio asuntunan ku na artikel 50 nos ta wak un beki governor ta manda e desishon pa destrukshon na Hulanda? Artikel 51 mes ko. Kon por ta? Kabes e mama e artikel ki farse. Siguiente artíkulo, esaki yama venenu. Ta mesun artíkulo, pero su insiso dos. Esaki ta venenu. Wak dikon e ta venenu. E ta bisa, De belangen van het Koninkrijk zijn mede een voorwerp van zorg voor de landen. Ta bolbe lesa. De belangen van het koninkrijk, di reino, no di kada isla, di reino, zijn mede een voorwerp van zorg voor de landen. Ke men Aruba, Sint Maarten, Kòrsou, tin ku tene kuenta ku belangen van het koninkrijk. Anto ora nan tuma un desishon ku Hulanda manda bisa, e desishon ta kontra interes di reino, t'esei ke men. Anto bo tin ku baha kabes. Ja, pas op, de belangen van het koninkrijk zijn mede een voorwerp van zorg voor de landen. Bo tambe tin ku sòru pa interes di reino. Na promé lugá, despues di bo. Ke men, konklushon, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten mester sirbi interes di Hulanda. Na promé lugá. Siguiente artíkulo, siguiente slide, sorry. Nos ta bai riba interes di reino na promé lugá. Den groeistrategie, ku ta un dekreto, un rapport di Hulanda, ku a sali den siglo XXI, e yama groeistrategie. Anto, ta bisa, de BV Koninkrijk, anto, ta bisa, bevordering van handel tussen Latijns-Amerika en Europa, Curaçao en andere eilanden in het Caraïbisch deel van het Koninkrijk fungeren in toenemende mate als hub in de handel tussen Latijns-Amerika en Europa. Als hub. Anto hub ta trampolin. Hub ta stepping stone. Siguiente slide. Ke men atrobe interes di reino na promé lugá. Aki tambe groeistrategie atrobe. Ta un rapport traha pa Hulanda implementá na den siglo XXI aki. E ta bisa. Onderzoek heeft uitgewezen dat het voor Nederlandse bedrijven aantrekkelijk is om in de handel met Latijns-Amerika gebruik te maken van de faciliteiten en diensten in het Caraïbisch deel van het Koninkrijk. Om gebruik te maken van de faciliteiten en diensten in het Caraïbisch deel van het Koninkrijk. Pakiko boso ta kere di landspakket. Landspakket ta pa regla e faciliteiten ku e diensten ku Hulanda mester pa su negoshi na Latijns Amerika, ku Caribe. Ta p'esei mester landspakket. Ta p'esei Hulanda mes ta ehekutá nan BZK. Promé ta tres hulandes na Hulanda lo hasié. Ta ta che kabe la kabe nòmber koho anto awe ta onderlinge regeling. Ta tres makamba? No. Ministerio BZK ta ehekutá. Faciliteiten en diensten ku ta importante pa nan ta na òrdu pa komersio hulandes por move den Latijns Amerika i Caribe. Siguiente slides ta outonomia, nos ta bai muchu riba dje, nos ta papia diferente be kaba. Siguiente slides tambe ta outonomia, tambe nos ta sigui. Siguiente slide. Trapa pasa bai. Juist. Artíkulo 43, inciso 1. E ta papia di garantia. E ta bisa mester tin statuto bisa na artíkulo 43 mester tin bon gobernashon den e islanan. Awor aki Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. Mester tin bon gobernashon, unu. Di dos, derechi i libertatnan fundamental mester ta bon kuidá. Di tres, hustisia i seguridat legal, ke men aplikashon di lei mester ta na òrdu. Esei ta artíkulo 43, insiso 1. Anto e mesun artíkulo, insiso 2, ta bisa mester tin garantia. Anto kiko e ta? Si, punto un, di bon gobernashon, dos, derecho i libertatnan fundamental, hustisia, seguridat legal i aplikashon di lei no ta oke, Hulanda ta drenta tuma e gobernashon di e pais. Loke a pasa na 30 mei, entre otro. Artikel siguiente. Slides, artíkulo di bèrgwensa. Nos ta trata esaki di bèrgwensa kaba nos ta bai nos por bai pa un pausa. Artíkulo di bèrgwensa ta artíkulo 44. Dikon mi ta mea bèrgwensa? Nos ta bai wak si boso ta di akuerdo ku ta di bèrgwensa. Artíkulo 4 ta bisa mester midi Mester midi gevoelens. Mester midi gevoelens. E ta pará den e totalidat. Midi gevoelens. Oké. Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten ta obligá na informá i nan ta obligá na responsabilisá nan mes serka Rijksministerraad ora nan tin intenshon di traha un lei pa agregá òf kambia artíkulo den konstitushon, den staatsregeling. Mi a bisa, Kòrsou tin un staatsregeling, Aruba tin un staatsregeling, Sint Maarten tin un staatsregeling. Si nan tin intenshon di kambia òf agregá algu den e staatsregeling, nan mester informá i nan ta obligá na responsabilisá nan mes promé ku esei na Rijksministerraad. En kaba. Siguiente slide di artíkulo di bèrgwensa. E insiso dos di artíkulo 44 ta bisti ta bista midi gevoelens. E proseso di kambio di lei Ke men di kambio di staatsregeling, e proseso ku tin ku kuminsá, por ehèmpel si Aruba ke hasié, e proseso ku te kuminsá, e inisiativa e no por kuminsá promé ku Staten pidi gevoelens di Rijksministerraad. Ke men, Staten ta bisa nos tin ku bai kambia algu den nos staatsregeling. Pero Staten ta bai wak artikel 44 e ta bira, hey, tende, promé ku nos pone algu riba papel, Promé ku nos manda un proposishon di lei pa Staten, nos mester bai Rijksministerraad na Hulanda, anto pidi nan, splika nan anto wak nan gevoelen. Nan gevoelensnan, wak ki nan ta bisa bo. Anto si nan bisa bo, ok, dal bai, e ora bo ta kuminsá pone riba papel. Bon por kuminsá pone riba papel promé. Loke a pasa na Kòrsou resientemente ku asuntu di lei pa kasamentu di mesun sekso. Anto un parlamentario a bisa e ta haña ku pa drei bèk e asuntu ei mester hasi kambio den staatsregeling di Kòrsou. Nan a yama un reunion, nan a kuminsá papia, un parlamentario na Kòrsou a lanta e di, Meneer, señor presidente, mi kier a trese lo siguiente dilanti. Nos ta tratando cambio aki di staatsregeling pa haci cambio relaciona cu asunto di matrimonio di mesun sexo, pero mi ke recorda boso, Minister Presidente Staten, mi ke recorda boso cu artikel 44 ta bisa cu nos mester pidi gevoelens prome di Rijksministerraad. E reunion a para te awe. Ta un artíkulo di bèrgwensa. Mester pidi gevoelens promé. Mi ta kere ta bon pa nos para keda un ratu. Haga un pausa, no? Mi ta kere ku Renier tòg tambe ta pidi gevoelens di tur hende. Ta un momento pa rèk pia, tuma un. pausa, bo por hasi uso di e fasilidat di baño i tambe eigenlijk e bar ku ta abrí ku juice, libonada i algun chips. Pues bo por sali akinan, bai na links. Den un ratu chikitu asina nos lo bin bek pasobra e ta hopi interesante i nos tin un teaser tambe di un pelikula Lanta Riba. Pasobra mi ta kere si nos ta papia di dekolonisashon bo por tresele den buki pero tambe maneranan mas audiovisual. Pues tuma e momento y nos ta bek un djis. Ok. Ok. Despues di un pausa ku tur hende por a haña un tiki kos pa freska e mente pa asina pa asina nos por sigui ku e presentashon. Promé ku nos bai bèk na René, Rosalia i e 70 aña di Statut, mi ker a yama dilanti direktor di e obra Lanta Riba huntu ku Danilo Crestian di Magazina di Rei, Sandy Yon Balentin. Nos ke kompartí ku boso awe un teaser, pero lo ta bon pa nan splika nos kon e idea aki a bini pa kuminsá. traha riba un pelikula Lanta Riba. Bon nochi. E ta kla of no? Si. E ta kla? Ok. Si, nos ta kuminsá. Oh. Ok, si. Bon nochi. Nos ta kuminsá ku un idea ku nos a kuminsá kuné na aña 2024. Na final di e aña ei nos a E edifisio di Maizerei a kumpli doshen aña i pa e okashon ei nos a pensa laga bisa si Martis Catalina di Janga lo tabata huntu ku nos, kiko e lo a bisa nos. Anto e ora ei nos a pensa ku por ta e lo a bisa nos kiko nos a hasi ku e libertat ku nan a bringa p'e. Dus e ora ei esei bo ta mira akinanan tambe. Bo ta mira lokual ku ta simbolisá nos ku e Martis Catalina Janga i e nannan nos a bisa ku por ta ke mende te ainda den nos komunidat nos ta mira e impakto di e sklavitut den nos komunidat i nos a pensa ki bon lo por ta pa pidi Sendion i su grupo di hóbennan pa traha un pelíkula over di kon nan ta eksperensiá e impakto di sklavitut den nos komunidat aktualmente. Dus esei ta e teaser ku nos ke bai mustra bosan. Idea tabata pa mustra e promé anto despues sigui splika. Pero e idea di a bini ora ei ku Maris Catalina Liana ta bisa, ok, mi ta komprondé e dolónan ku bosan tin te ku awor, ke lokual nos lo mira un ratu aki, pero e ta bisa lo ta bon pa anke ku nos ta pasando den dolónan pa nos lanta riba meskos ku nan a lanta riba den e tempu ku nan ta tin nan dolónan. Anto, dus e mensahe di lanta riba, ke men e ta un proyekto madre di Mais Rei ku tin hopi otro proyekto bou dje, pero e mensahe ta pa no laga bo pasado dicta bo futuro. Pero tras di dje tin hopi mas idea. Por ehempel, nos a bisa cosnan cu bo ta pasa, cu nan a pasa den como catibu. Ya, te ta bay cuminsa. Ya. Laga nos wak aki. Si, paga la luz. Si? Ami sa unda ta paga luz aki den. Yes. Ya. Ok. Bo paga fan tambe? E no ta tende nada, of si? E no ta tende zonido. Dus asina e asina e ta bai sin sonido anto ora e ya. Ai ai ai. E bida aki ta inhustu. Hòmbu, ta kuantu mas bo tin ku sigui soportá? Mientras tanto ku nos ta kai bou di e hulandesnan aki, nada no kambia. Ata e pretonan di Sint Domingo si tin libertat, dikon nos no? Fe i kurashi a liberá nan. Falsu traidor net abo ke papia Kon falsu ku bo ta. Osha ku tini. Ba laga nan usa bo pa bo bai kontra nos mes hendenan. Se kuanel a mach'é, asina ki nos mes ta mata nos mes, i nan si ta keda bon bon. Amanio Penda, Vensua Katumba, Ponja, Nos libertat ta yegando! Nos yunan lo no nase katibu mas, i ta nos deber di bring'é i ban evit'é. Aserká. Rumannan mana obra, tene man di bo ruman ey. Djaka mai bobi, djaka mai bobi, ata enemigunan a yega. E ta bini aya, tene man di bo ruman. Djaka mai bobi, ata enemigunan a yega. Mi ta prohibí e músika di diabel den nòmber di Señor. Bo por silensiá nos awe, silensiá nos yunan, nos nietonan, pero pa nos bisanietonan den futuro lo sigui produsé ke músika kultural di nos folklor. Mi ta spera. Mai, keda aki nan mi ta bai busk'é un ratu. Mama sal for di man. Machu bo ta kensa, bo ta bringa pa muhe ku no ni ke bo ya, bai buska mo di pele ku nan ya. Stop! Mai, skucha mi. Ta skucha mi. Tambe algun di e crew membersnan. Jammer cu e no tin audio pasobra mi ta kere pa tur hende por a scucha bon eigenlijk kico nos ta kere trece dilanti cu e pelicula aki. E pelicula aki ta un produccion cu mi ta yam'e den mundo di arte nos a stoba hopi. Dus e tin sigur un aña y mei caba ta ta stobando. Nos ta perfeccionando aun mas miyon dia pa dia pa dia. Y tambe nos tin hopi artistanan grandi aki. Nos tin un Amos Balentin tambe. Ku ta partisipando den e pelikula aki nos tin e guy ku a gabi papia aki, Maishendre, ku a hunga un ròl sumamente grandi pa ku e pelikula aki. Anto si mi bai un tiki den detayes kiko nos kier a trese dilanti pa komo hóben, pa hóben. I tambe pa adulto, ta ki impakto sklabitut tin te awor aki? Pia, pero ora bo bai sinta mira bo mentalmente nos falta ainda. Dus esei ta un di e puntonan ku ku sigur sigur mi ta mi ta mir'é aki na Boneiru i tambe den den nos área. Anto e ta bini den hopi forma dilanti bèk ora nos ta papia di sklabitut. E no ta ni na koloso mas, e ta e ta hopi mas dip ku esei. Kon nos ta boikoteá otro, nos mes ta bringa ku otro, esunnan ku ta voorbeeldfiguur mes no ta duna. Dus bo tin hopi detayes, anto esaki ta un film, ta un spiel e ta. Dus e ta un spiel pa tur hende, pa mi mes, pa pa tur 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 hende ku bin wak, nan ta bin mira e realidat ku ta bibando aktual den nos hobennan i tambe den den nos den nos sosiedat eigenlijk. Dus esei nos a tribi di hasi, anto nos a tribi di sali fo'i e zona konfortabel Anto pa pa make it happen, anto pa mustra eigenlijk mundu ki nos tin aden i pa nos dis traha un film anto bisa bo sa mi a mi a bin a mira algo anto el a entretene mi pero esaki nos a mir'é mas pa ok mi ke pende ki yora ora e bai kas of e bai ku un bon mensahe of e bai kòrda bèk kiko mi por kambia na mi mes dus esei eigenlijk a ta ta lanta riba Anto 30 di juni awor e ta bai estrená un pelíkula di un ora di 30 minüt ku e men ku tur hende por bai enjoy bon, ku e men ta un feature film laga bisa. Anto 30 di juni awor e ta bai estrená i despues tambe nos ta sigui kuné pa Aruba, Kòrsou i tambe Hulanda por mira esaki. Bon, asina e audio ta kla mi ke pa boso wak esei. Mi ta laga esei den man di Julianka. Bon, Cypher. Ok, mientras tanto mi ta kere ku Tur hende kinan ta sinta, nos lo paga e lusnan pa Rene por sigui. E fennan, ok. Lo paga e fennan pa nos por sigui. Prome ku Rene sigui, lo tabata tin e deseo pa hasi entrega di algun buki i nos lo tuma momento pa hasi esei awoki. Di mi parti tambe bonochi. Komo presidente di Movementu Kousa Promé mi ke splika algu di nos organisashon. Movementu Kousa Promé ta un movementu sosial polítiko ku e meta pa Dekolonisa e mente di e yu di Kòrsou, krea un yu di Kòrsou nobo. Paso ta ora un hende ta konsiente di den ki situashon e ta, pa ta kon el a yega einan, anto ora ei e por traha riba su futuro. Ke men ora ei e sa, e ta komprendé, realisá ku ta e mes tin ku rigi su destino. Ke men nos meta ta esei. Anto nos ideologia ta ideologia humanista di siglo 21. Humanismo ta kontra ignoransia, kontra temor i miedu kreá. Anto humanismo ta na fabor di konosementu i kombatividat i na fabor di distribushon ilimitá di konosementu i sabiduria, pasobra eseinan ta e armanan prinsipal kontra opreshon i dominio. Nos ta hasi hopi na formashon emansipatorio, anto p'esei nos ta nos tin nos akademia, Akademia Popular Errol Schoop, ku pa medio di nos akademia, siklonan, charlanan, panel, nos ta traspasá informashon pa pueblo, nos bisa pa pueblo. Anto aparte di e traspaso di informashon bibu, ke men ku hendenan ta bini sala haña informashon, nos ta e akademia ta traspasá traspasá informashon por eskrito tambe, por ehèmpel pa medio di buki. Nos tin e diferente produkshon ku e akademia a publiká, anto esun buki aki, 70 aña statuut, ta esun di mas resien. Nos ke gradisí inmensamente señor Nochi Willem i su tim ku a organisá e anochi aki di manera ku por a kompartí Konosementu, Aki ratu tin e ròndu di di pregunta ke mènori nos por kompartí nos pensamentu ku otro. E anochi aki a duna nos chèns pa konektá tambe ku otro komo nos rumannan na Boneiru. I nos ta spera ku nos por yega na traha huntu pa por logra liberá nos mes di kolonialismo. Nos, mi kier a yama dilanti Julianka Clarenda di Magazina di Rei i Ghislaine Monte ku ta Empleado di Biblioteka Públiko. Sí. Nos ta spera ku Magazina di Rei lo por hasi bon uso di e publikashon. Sí. Ghislaine. Sí. Sí, dos buki pa biblioteka, anto asina ei ku por keda kompartí ku klientenan di biblioteka e informashon ku tin den e buki. Awenochi tambe e buki ta optenibel pa tur otro pa 20 dòler akinan. I awor nos ta sigui ku René. Asina danki. Masha interesante mes e lanta riba. Bon iniciativa anto ta bon pa e desaroyonan asina continua den sociedad. Nos a yega awor na artikel 44 y nos ta sigui awor cu artikel 50. Siguiente slide. Si. Artikel 50 di Statuut. E ta bisa, e ta un artíkulo di trapa pasa bai tambe mesun ku otro ku mi a bisa kaba, Rei por destruí unilateralmente leinan i medidanan tumá pa Kòrsou, Aruba, Sint Maarten si nan ta kontra Statuut, si nan ta kontra un lei di Reino, si nan ta kontra un lei internashonal, un medida general òf interes di Reino. Ke men por tin un un lei, un dekreto ku sea pasa na Kòrsou, Aruba òf Sint Maarten ku Hulanda por haña, gobièrnu di Hulanda ta haña ku e ta kontra interes di Reino. E artíkel trinta 41 aya dispensa. Kaminda ta bisa ku interes di Reino tambe ta mester ta un preokupashon di kada pais. Ora nos bai e siguiente ta artikel 51, siguiente slides. Tambe yama trapa pasa bai, e ta artikel 51 di Statuut. E ta bisa Gobierno di Reino, ke men Gobierno di Hulanda, por intervení directamente den gobernacion di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten mediante un algemene maatregel van Rijksbestuur. Anto esaki si e konstatá ku tin deskuido òf negligensia. Anto ora e Hulanda ta aktua boi kapa di Reino. Esaki a pasa por ehèmpel na Kòrsou. Na Aruba e gobernador Refunjol no ker a firma e presupuesto di Aruba. Te kòrda e aña. Pero ta e ta un akto di no Koperá ku un desishon ku mester a tuma na Aruba. Na Kòrsou nos konosé elekshon na 2017. Na 2017 Hulanda tuma un medida anto obligá gobernadó di Kòrsou pa e organisá elekshon 2017. Pasobra e gobièrnu ku tabata tei kier a posponé E tabata hasi intento pa posponé e elekshon al'e atras. Anto Hulanda bisa no, mester tene e elekshon, anto ora ei un algemene maatregel a bini pa gobernador, anto gobernador. A organis'é. Anto ora bin un un medida general pa gobernador hasi algu, tur ministerio i tur ambtenaar ku ta enbolbí ke lokual ku gobernador tin ku hasi, nan ta responsabel i ta kai 100% direktamente bou di mando di gobernador. Siguiente slides. Nos ta yega na Boneiru. Struktura di gobernashon di Boneiru ku ta organisá den Wolbes. Struktura di maneho i kòntròl polítiko estatal di Hulanda. So Boneiru ta kai bou di Hulanda. Boneiru tin un eilandraad di nuebe miembro skohé ku voto popular. Esei ta masha, masha importante den kuadro ora nos papia di demokrasia, por ehèmpel. Un dje elementonan importante ta ku tin elekshon liber ku pueblo por vota. Anto den e kaso aki, ku elekshon liber pueblo por vota pa un eilandraad na Boneiru. E prungunta ta, kon fuerte i ki poder bos di pueblo tin na Boneiru despues ku kaba di ehekutá e voto? E eilandraad ta bin. Kon fuerte i ki poder e bos di pueblo di Boneiru tin den su eilandraad? Un otro organo ku tin ta Bestuurscollege. Tres diputado. Akinan tambe, kon fuerte i ki poder desishonnan di e Bestuurscollege tin. Siguiente slides, Struktura i gobernashon di Boneiru. E struktura di maneho i kòntròl polítiko estatal di Hulanda. Unda e konsentrashon di poder ta na Boneiru? E konsentrashon di poder ta serka gezaghebber, Rijksvertegenwoordiger, anto Ministerio di BZK òf Hulanda direktamente. Siguiente slide. Derecho di destrukshon. Ròl di gezaghebber na Boneiru. Komo kontroladó, gezaghebber ta manda tur desishon di tur eilandsbesluit ku ser tumá dentro di dos dia pa Rijksvertegenwoordiger. Esei ta un forma di kòntròl. Ke men desishonnan ku kai, gezaghebber su ròl ta sòru pa dentro di dos dia e desishonnan yega serka Rijksvertegenwoordiger. Si gezaghebber haña ku tin desishon di Eilandraad ku mester destruí, ku mester destruí, kòrda woi riba artikel 50 di Statut ku artikel 51 di Statut, nan ta papia di destrukshon. Si gezaghebber haña ku un desishon di Eilandraad di Boneiru mester ser destruí, e ta manda nan dentro di dos dia via di Rijksvertegenwoordiger pa Minister di BZK pa destrukshon. Ke men gezaghebber tambe tin e poder pa destruí. E ta hasié via di Rijksvertegenwoordiger dirèkt serka BZK. Siguiente slide, derecho di destrukshon. Ba riba un Rijksvertegenwoordiger. Si nos a papia awor ei di e artíkulonan na Kòrsou ku ta farse, artíkulo ku ta trapa pasa bai, artíkulo ku ta bèrgwensa, etsetera. Akinan nos tin Rijksvertegenwoordiger, artíkulo 2222. Komo kontroladó, mi ta pone aserka diktadó. Mi sa ku boso ta di akuerdo ku mi, pero komo kontroladó, diktadó, e Rijksvertegenwoordiger ta manda tur desishon ku e ta haña ku mester destruí dentro di dos dia pa minister di BZK, artikel dos 22. E ta pone Bestuurscollege na altura di su intenshon pa laga destruí. Anto ku mester pone tur kos riba un pará, riba un hold. Dus e ta mand'é, e ta mand'é pa destrukshon, anto e ta bisa BC tene, m'a mand'é pa destrukshon, anto bo sa tin ku wanta tur kos. Anto e destrukshon ta bini di Hulanda. Siguiente slide. Derecho di destrukshon den Wolbes. Kiko ta e konsekuensia di e destrukshon? E Bestuurscollege ta obligá na tuma un desishon nobo, teniendo kuenta ku kontenido dje Koninklijk Besluit ku bini. Pasobra ta bisa, ey, e koki no por pasobra tal i tal i tal. Nto ora tra e ley nobo mester tene cuenta ke tal y tal cu no por ey pa e bole bin den dje. Siguiente slide, control total, control total y rigido di Hulanda riba Boneiru y di Hulanda riba Corsou. Pone banda e otro. Nos scoge Boneiru prome. Boneiru tin e leynan, Wolbes, legislacion colonial, di gezaghebber, Rijksvertegenwoordiger, Binnenlandse Zaken, Koninkrijksrelaties, ki men Hulanda. Kòrsou, ni otro un banda. Nos ta papia di control total y rigido di Hulanda riba Kòrsou y Boneiru. Kòrsou tin statut, ley colonial ilegal cu ta na mando, nos ta trata dirente diferente articulo awor. Na Kòrsou tin gobernador cu por mete directamente den gobernacion, pasobra te ta na cabes di e gobernacion. Nos tin sinku lei di konsenso, anto e sinku leinan di konsenso ta nifiká ku e desishon riba e áreanan ei no ta kai bou outonomia di Kòrsou mas, pero bou di Hulanda. Finansa, polis, Korte Hustisia, Ministerio Públiko ku aplikashon di lei. Nan ta kai direktamente bai Hulanda, polis, Ministerio Públiko etc. Den Antia Hulandes tabata kai bou di hurisdikshon di Antia Hulandes mes. Ora a bin 2010 e leinan di konsenso a bini nan a bai kai bou di Hulanda. Onderlinge regeling, nos ta trata un pida awor ei, ta caminda cu m'a pasa e foto cu tur e minister presidentnan ta cu staatssecretaris, anto einan a firma cu landspakket lo ser ehecuta pa Hulanda na e islanan, den nos caso na Corsou. Ke men BZK ehekutando sin partisipashon di Staten. Ke men e kòntròl ta asina leu ku ta ehekutá e landspakket pero Staten no por mete. I Kòrsou tin tambe vierlandenoverleg, no Kòrsou so, tur e vier landennan ta den e overleg ku nos ta konsiderá komo kòntròl i tin IPCO tambe ku ta e parlamentonan ku ta reuni huntu ku nos a bisa tambe ku nos ta interpreté komo forma di kòntròl. Siguiente slides. Degradashon di Boneiru den grondwet di Hulanda. Bij Hulanda, Boneiru bai den grondwet hulandes. Por ta tiene ta e kos tremendo, pero básikamente mira a base lei internashonal i e konstrukshonnan fundamental legal, Komparashon, e ta un komparashon básiko, openbaar lichaam Bonaire a bira. Un openbaar lichaam ta un entidat, manera Hulanda tin e poder ku e por krea openbare lichamen e por krea nan, ta e komo institushon, komo gobièrnu e por instituí órganonan ku tin nan mes outoridat ku ta haya funshonnan ku gobièrnu di Hulanda ta duna nan. Pasobra nan ta órganonan ku e gobièrnu di Hulandes ta krea. Anto un openbaar lichaam ta kreá pa Hulanda. E men e ta krea e openbare lichaamnan, anto el a pone ku el a krea Boneiru, Sint Maart, Sint Eustatius ku Saba, ku diferensia fo'i openbare lichaamnan na Europa, na Hulanda. E bai otro fo'i gemeente na Hulanda. Pasobra e ta haña ku anto akinan ta masha interesante pa wak Hulanda su manera di pensa. Ke bai e u openbaar lichaam ta un un organo ku gobièrnu a lanta, anto gobièrnu ta dun'é sierto tarea spesífiko kosnan ke por ehekutá hasi. Nan eseinan ta kai bou di nos por yama nan derecho di gobernashon òf sistema ku gobernashon ta hinká den otro. Siguiente slide. Ta sinta fo'i artikel 132 a. Bulana ta bisa, Voor deze openbare lichamen kunnen regels worden gesteld en andere specifieke maatregelen worden getroffen met het oog op bijzondere omstandigheden waardoor deze openbare lichamen zich wezenlijk onderscheiden van het Europees deel van Nederland. Mei Hulanda ta haña ku e openbare lichaam kel a yama bijzonder gemeente pa Boneiru kompará ku Hulanda tin motibunan espesífiko ku ta mustra ku tin diferensia básiko entre di e situashon Boneiru do ku situashon na Europa ta p'esei e openbaar lichaam Boneiru ta otro fesun na Hulanda. Anto Hulanda ta bisa pa Hulanda gelijk ta bou di sierto sirkunstansia so i no bou di tur sirkunstansia. Anto awor mi ta splika loke mi a mustra riba dje bia mas latu. Na Hulanda tin un Koninklijke Vereniging di Nederlandse Reders, KVNR. E ta kompania di barku, barku hulandes. Riba e barkunan hulandes aki tin trahadó di Filipina, tin trahadó di Indonesia, tin trahadó hulandes europeo. Tur tres trahadó ta hasi mesun trabou, traha riba e barku. Trabou mes duru, mes largu, mesun barku. Einan tur ta gelijk. Mesun trabou, mes duru, mesun barku. Tur ta gelijk. Filipino ta gelijk ku e Indones, ku e Makamba. Ok. Salario. Salario no ta gelijk. Dikon? E pensamentu hulandes ta Indones ku Filipino su nivel di su nan nivel di nan pais ta hopi abou. Nos aunke nan ta hasi mesun trabou ku e makamba, sorry, nan no por haña mesun salaris. Salaris no gelijk, pero e trabou, e largura, e dures, esnan nan ta gelijkwaardig. Esei ta e pensamento hulandes, entonces esei pensamento a ser aplica riba openbaar lichaam Bonaire. Bo no ta gelijk. Ku esun aya na Hulanda. Si ta pensamentu hulandes. Siguiente slide. Mi kier sa Si, e siguiente slides aki ta papia di resolushon, resolushon diesinku kuarenta i un. Importante, un resolushon di Nashonnan Uní. E ta kai bai prinsipio numero ocho. Ta bisa, Integrashon, ke men Nashonnan Uní ta bisa, integrashon den un pais independiente mester tuma lugá a base di shen por shento igualdat. Un bes mas, boso a integrá Boneiru den Hulanda tòg? Anto, Nashonnan Uní su resolushon diesinku kuarenta i un, prinsipio seis, ocho ta bisa, Integrashon den un pais independiente, Hulanda ta un pais independiente, mester tuma lugá a base di 100% igualdat. Ke men? Igualdat entre e e boneriano i e makamba bibá den gemeente na Hulanda. Anto akinan bo por kompará ku e marinero filipino ku e marinero indones. E resolushon ta sigui bisa, Ora ta integrá Ora ta integrá, ámbos pueblo mester tin status igual. Dos, derecho igual komo siudadano. Tres, igual garantia di derechi i libertatnan fundamental. I kuater, no por tin distinshon ni deskriminashon. Esei ta e base di e resolushon tumá pa Nashonnan Uní ku Hulanda ta mará na dje. Siguiente slide. Ami ta mira ku pa loke ta trata Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, e tres Paisnan outónomo, entre paréntesis, di Hulanda, di outónomo den Reino, nan mester start e proseso di dekolonisashon, manera mi a bisa e ora, dekolonisashon ta ora bo ta bai eksigí pa pa bo dignidat, bo patriotismo, anto ku bo ta bai traha pa saka tur loke a Saka i hinka den bo memoria pa bo bira bo mes, pa bo haña bo dignidat, pa bo respetá bo historia, pa bo realisá den e pelíkula Lanta Ariba ta parti di dekolonisashon, pa bo bira bo mes, pa bo haña bo mes i pa bo sa konta historia. Di nan ta mas importante pa bo, pero bo propio historia, bo propio heroenan, bo propio logronan. Mi ta mira tambe ku mester start e proseso di e bèrdat históriko, manera nos a hasi avenochi, start e proseso di eksplorashon, ke men Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten mester start e proseso di eksplorashon di posibilidatnan pa traha estrechamente huntu riba tereno ekonómiko, sosial, kultural, inkluyendo Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Nos mester realisá Ku nos tambe tin rikesa, nos tambe tin saber, nos tambe tin potensial, anto kuminsá eksplorá e posibilidatnan di traha huntu ekonómikamente, sosialmente i kulturalmente. Siguiente slides òf e último. E último, dan waka ke men te aki m'a yega. Masha danki p'e atenshon, pero. Mi ta bisa lesa buki 70 aña Statuut pa mas informashon i nos mester ban sigui papia riba situashon kultural, estatal i polítika di nos tur isla ku tur tempu tabata huntu. Nos mester ban diskutí riba dekolonisashon i asta nos tin ku diskutí riba posibilidat di reunifiká e tres islanan di abla papiamentu. Asta nos tin ku diskutí i kòmbersá riba esei kon nos por reunifiká Aruba, Boneiru ku Kòrsou. Anto ta ora pa nos kuminsá respetá i aseptá otro i kuminsá eksigí rèspèt pa nos mes i eksigí rèspèt pa nos paisnan. Masha masha danki. Ok, esaki tambe ta un parti importante pa personanan ku tin pregunta òf remarkenan riba loke Rene a presentá pa nos awenochi. Rene, tin openbare lichaam na Hulanda tambe? Of ta gemeente ku provincie so Hulanda tin? Anto nan a krea openbare lichaam pa Boneiru, Saba ku Statia so? Basikamente ta e openbare lichaamnan, por ta gemeente, por ta provincie, por ta. Ke men un ke men e ta un organisashon òf entidat ku e gobièrnu por lanta. E punto ta kon e ta lant'é aya anto kon e ta lant'é aki. Pero básikamente Openbaar Lichaam ta e gobièrnu tin e potentat, e tin e posibilidat i e tin e poder pa e por krea nan. Pasobra te ta krea nan, e ta bisa kiko ta nan tarea, kiko ta nan funshon. Enton, e punto ta e diskrepansia entre esun djaya anto ku esun djaki. Meskos ku e marineronan. No, wende? Tin mas persona ku pregunta? Bon nochi, mi nomber ta David Rosenia. Meneer Rene, masha masha danki pa e charla, hopi bon. Mi kere esaki ta un eye opener pa nos tur aki nan. Mi ta presidente di Bonaire Diaspora of Africa Foundation. Nos konosi otro personal ainda na Kòrsou, pero mi ta un bon kolega di Clay Toppenberg. Mi ke bisa meneer òf mi ke puntra, Nashon Uní konosé statüt, e konstelashon di bes akinan, e tin base legal? Promé pregunta. E di dos pregunta ta. Si e bes eilandennan tin un base legal? Si, na nashon. Ok. Statüt tambe? Nos ta pone statuto acerca. Sí, nos pone por sí, nos pone acerca tambe, sí. Ok. Bon, nos cuminsa cu statuut. Ora m'a trata e Carta Magno, anto cu m'a m'a mustra cu statuut su Base a bini na Giuseppe 54, anto ku promé ke esei ya kaba nan a lanta e tratado ku nan a yama Karta Magno. Fo'i djei nan tin basenan poné di dekolonisashon ku Hulanda no a tene kuenta kuné òf a burla. Pero den e buki aki, den e buki aki tin un kapítulo. Caminda e pregunta ei por ta bon pa contesta of pa haña e contesta cu ta Statuut e triki Hulandes. Awe nochi mi no a incluye, si no lo bira mucho largo, pero Statuut e triki Hulandes ta mustra e capitulo ei den e buki, pagina 23 te pagina 36, den dje. e ta mustra kon Hulanda a lanta Statuut, anto kon Hulanda a tuma Nashonnan Uní hasi pa e por a pasa Statuut ku ta un base ilegal. Pues Statuut no tin pia pa para riba dje legalmente. Lesa Stratut, Statuut, e triki hulandes, pagina 23 den e buki pa e kontesta di e pregunta ei. Anto bes awor m'a trata resolushon diesinku 41. Ei den e kontesta pa meneer ta ku e e echo di kue un pais, Boneiru ta un isla, pero Boneiru ta un pais ku tin hende ta biba etcetera. Kue e pais ei hasié parti di Hulanda ta mará na reglanan di e resolushon 1541. Ma kabe les'é awor i kuantu kos nan a violá lantando e Bijzonder Gemeente Hulanda. Hopi kos fuera di lei a ser hasí. Ke men bes un tin pia pa para riba, statuut tampoko. Danki pa e splikashon. E pregunta numero dos, mi a bisa mi tin dos pregunta. E gobierno nobo ora aki na Hulanda, e minister president den nan resolushon di gobernashon tin pone si e paisnan ke. Mi ta kere mi bisa tur kos Si e paisnan ke independensia nan por dus'e. Ma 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 tuma nota di dje. Awor despues di anochi ku m'a splika tur loke m'a splika, ora nos papia di independensia nos papia di dekolonisashon. Hulanda no a atende dekolonisashon. E no a kumpli ku artíkulo 73. Loke Hulanda tin ku hasi ta kumpli ku artíkulo 73 ku ta pará kiko un pais independiente ku tin kolonia kiko e tin ku hasi. Hulanda no hasié fo'i 54 te awor, 70 aña no hasié. E buki aki a sali, anto Hulanda tambe sa ku e buki aki a sali. Anto kon bo por bringa i brua tera dor di bisa esun ku ke independensia nos ta pone den statut? No, den den reglanan, lei internashonal ta pará. Unu, kada pais tin derecho di outodeterminashon. Hulanda ta bes ta trapa esei. Ku su guvernor, ku su statut, ku tur eseinan e ta e no ta kumpliendo. Anto e echo ku e gobièrnu ku ta bin a bisa ta inkiet den statut, mion e gobièrnu kuminsá eliminá statut anto kumpli ku su deber di dekolonisashon. Esei e tin ku hasi. Danki. Sí, bonochi señor Rosalia y presentenan. E problema ta einen nan ta liñanan di cu mester cumpli cune, pero ora no cumpli no tin sancion. Esey no ta no por sosode. Bandi dje tin otro problema cu Nacionnan Uní. Nacion Uní a perde nan poder. Dikon? Paso e grandinan, Merka, Rusia, China i nan tin poder ku nan por hasi i deshasi den mundu. No tin sankshon. No tin sankshon. Anto esei ta e problema ku ora un kos ta un richtlijn, Hulanda ta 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 sucede mesun cos cu Hulanda. Sí. No? Pero tin otro un cos cu nos mes mester hinca man den nos mes sacu. Si awor tin un landspakket cu ta wordo, esaki ta un ehempel, clave cu ta wordo regi pa Hulanda, dicon? Corsou. Mi ke tira falta, pero esei ta un echo, 2008 Kòrsou a bai fia sèn ku nan no mester a fia, ku no tabata planiá ku lo wòrdu refinansiá ora lo a kaba ku Antias. Boneiru haña ku un dis para wak no ta ni mag sinta na mesa. Kòrsou bai fia sèn, anto despues nan a bisa Hulanda. Esaki tambe ta den e pakete, Hulanda bisa no. P'esei awor aki Kòrsou tin un debe astronómiko. Dus hopi bia nos mes ta krea situashonnan ku e nashon madre ta tuma medidanan. Kier men, si nos ke yega un dia na un pais outónomo, si nos ke trese islanan huntu, nos tin ku bai traha a base di konfiansa, a base di kosnan real. Konfiando otro, anto traha di kosnan real riba nos mes nesesidatnan i nos lo tin ku baha nos nivel di bida. Ok. Danki. Si. Mi ta di akuerdo ku 80% di loke e meneer a trese dilanti, anto ku spesialmente 100% kontra e ultimo, ku nos tin ku baha nivel di bida, esei Hulanda bisa pasobra ta kumini Hulanda. Kòrda atrobe riba e marinero ku e indonesnan. Bo ta bin serka mi bisa mi bo ta bin yuda mi, anto promé kos ku bo ta bisa mi ta, bo nivel di bida mester baha manera den regio. Kiko esei ta? Dikon? Pasobra nogoshinan hulandes ku tin ku ser riba den Latinoamerika o Karibe, Ke trabou barata. Den e landspakket tin pará ku mester kambia i suavisá leinan pa hende por drenta bin traha. Mester suavisá i kambia. Anto den nan tin pará tambe ku esei ta bai sosodé, anto próksimamente lo bini un Brooks Tower nobo na Kòrsou. Kaminda tur ku ta traha, laga nos yama nan ku ta indokumentá, por bay dokumentá ofisial. Esei tambe ta parti dje liña di trabou. Ta p'esei na Europa ora e grandinan mes okashoná problema den Asia ku Afrika, Ke afrikano, ke aziatiko ta bin Europa, nan mes ta sinta asina ke bisa, Ami mester 10,000. Anto nan ta traha espasio pa nan bin, pasobra nan ta pone nan na trabou barata. Ya, ke men nan ta sinta asina ke si, ah, imigrashon nan ta bin, imigrantenan ta bin, nan ta. E punto ta basikamente pa bin di mi meneer su. Su punto, En bèrdat, nos ku ta biba aki na Antia, ke men Boneiru, etsetera, Kòrsou, nos tin hopi fayo ku nos a hasi, hopi fayo, hopi grandi. Un ta ku nos no a studia nos kosnan na derecho. Hopi be nos a fia pa loko. Anto hinka pueblo den problema. Paso bo ta fia we, dispidi, ba mañan bai biba otro kaminda, anto pueblo ta keda ke dolo. Anto hopi be konfiansa no tei, manera manera tambe a trese. Kon nos por haña otro bek? Ku rèspèt i konfiansa. Pa nos si e palabra konfiansa ta importantísimo, ful di akuerdo ku ku bo. Hopi di akuerdo, anto tambe tòg mi ke ta bisa un komas meneer su pregunta te di yei. Meneer a papia di richtlijn. Awo fuera di richtlijn no tin leinan. Dekretonan, desishonnan ku Nashonnan Uní ta tuma. Anto ku esnan ku meneer a menshoná ku ta den Veiligheidsraad, den e Konseho di Seguridat, tin veto. Nan ta vete, ke men ta konta. Anto en bèrdat Nashonnan Uní ta un farse awor aki, pasobra no tin sankshon en tin forsa. Anto ki ta pasa? Eiden tambe tin sèn bou mesa anto ku palabrashon den Nashonnan Uní. Anto p'esei awor aki wak ki ta pasa na mundu. Nos ta den peliger grandi awor aki. Kòrda kiko a pasa den añanan 30 ora ku Hitler a bin. Tene kuenta ku nos ta den peliger hopi grandi awor aki na mundu komo humanidat. Pasobra esnan ku no tin lei ku humanidat nan ta na kabes, anto nan ta ehersiendo neofasismo na mundu awor aki ku nan tin rèspèt pa nada. Ke men leinan internashonal no ta konta. Anto den leinan internashonal tin algun punto importantísimo, manera genosidio. E ta prohibí, e ta un krimen, un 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 krimen grandi na mundu, pero ku ta ser ku ta ser violá konstantemente, enton tin sankshon. Ok, si nos no tin niun pregunta mas, mi ke gradisí. Esaki ta bira nos. Mi ta hopi ansioso pa sa ki meneer Rene por bisa mi di Doktor Doktor Da Costa Gomez. El a bisa ku esaki no ta e final di e statut. Sí. Esaki no ta e final ta nifiká ku ta mi bisa esaki. Den e añanan 50, men despues di Segunda Guera Mundial a kuminsá na rònt mundu e tendensia pa dekolonisashon. El a kuminsá, tendensia fuerte, ku paisnan birando independiente, pero tambe paisnan uniendo pa evitá guera i pa promové dekolonisashon na mundu. Den e tempu ei, Kòrsou tambe a partisipá den e tendensia ei. Anto Dòktor Da Costa Gomez tabata ta un hende importante den e desaroyo ei, huntu ku mas polítiko di Aruba i di Boneiru i di Kòrsou. Anto ora den e tempu ei a logra pa haña base di un posibel akuerdo manera statut, anto e ilustre politico a bisa esaki ta e comienzo, esaki ta e final. Cu otro palabra, mester sigui traha riba decolonisacion pa yega na un pais liber. Pero esey no a tuma lugar. E no a tuma lugar. Statuut a keda para einan, awe 72 aña despues, mesun kaminda. Ta ora pa nos kuminsá aseptá, respetá otro, kuminsá eksigí rèspèt pa nos mes i pa nos pais. Mi lo ke sera e anochi ku bisando lanta riba. Despues ku nos mira e teaser di Lanta Riba awor si ku músika, e motibo ta ta e músika ta zona live na kas pa tur ku ta mira nos, pero no pa nos. Pues nos ta sera e anochi ku esei i mi ke gradisí boso pa boso presensia.